Assalamualaikum guys, welcome back to my channel, Karisa Channel. Di video kali ini aku mau bikin video tentang please push it tag. Sebelumnya aku udah pernah bikin, tapi ini yang part 2. So sebelum video ini mulai, jangan lupa untuk klik like, comment, and subscribe. So without further ado, let's get started. Sebelumnya aku kredit ke Kak Dara Aziza. Tag yang pertama adalah squish yang biasanya ada di bakery. Aku pilih ini. Tag yang kedua adalah squish yang biasanya ada di kebun binatang. Aku pilih penguin, sorry kalau cheating. Tag yang ketiga adalah squish yang biasanya ada di pasar. Aku pilih tofu karena biasanya di pasar kan. Tag yang keempat adalah squish yang biasanya ada di mall. Aku pilih burger. Tag yang keenam adalah squish yang biasanya ada di supermarket. Aku pilih nanas. Kalau nggak salah aku tag yang ketujuh, squish yang terakhir kamu beli toko squishy. Aku lupa guys, kalau nggak salah aku ini. Tag yang ke-8, maaf ya, maksud aku tag yang ke-8, favorite toko squishy. Aku pilih Squishy Shop IND. So guys, gitu dulu video dari Karisa Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you for watching in my next video. Assalamualaikum. Jangan lupa follow like aku ada di sini. So bye bye guys, see you next time and see you in my next video. Bye bye.